Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Paulina Wansersky i w pierwszym dzielniku Kasipści Głedli do Zdrzeniałych płeznumy słowo tobaczka. To je dobre tobaczka. Ta tobaczka to jeść nas tak wszystkich trzyma. Tobacznik sprzedył ostatnią kaczka na tobaczka. Żeby zrobić tobaka, brakujemy tobacznik, denica, wysuszony listę tobacz. A myślisz, to dla mnie dobry głek łypiony. Jo, ale to nie je ani pizę toba ci wołty. No wiesz to? To je tobaka jak lincych. To doch je sachy jak tobaka. Jem najadły i napity, ale tobakum musi być nos przebity. Co? Chcemy leso zaziec! Jo! Ty płej! Nie paci zele, nie łysiacowony, na całym świecie wszyscy mledzą znuny. Pewno każdy z wajwi. Na dzysy sygnie, doły zdrzeni w postępnym dzylu, Kasipści Głedli do Zdrzeniałych. To je ta baczka, co jakieżdy chwili, nie jeden gydeł, niech sadu mój wyli. Je ta baczka musiał mieć, je ta baczka musiał mieć.